Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m gvray mòngkà Luka dvbùshà mòngkà 12 tøt 1 ciq kèní 7 ciq. Nøt vní nøt vrì svng vyáshìlv́m shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq pvlacè dang taq ngàng døng we nvng vrø vcvt yòl we yàní dang svng nøngmaqí tøpnì tøpwa shvlá mvchacè sháì í nìnø kadang svng svre rà nø kadang svng nø màsvre, kadang svng nø svre mvrà vyáshì shálv́m í daqe. Rvgaq mvdv̀mø cúnshì we rvtø̀ taq ngàng døng we shagóng vnvplv́m dvpvt dvshv̀n dvshv́rshàì dø dvciq lvpat ngàng døng we shànshér pvlacè dang svng nø té dvzaqshì ràe wa lòng svng deni shvdúme. Nøngmaq nø vrø vcvt sháò we shagóng vnvplv́m lòng svng wa té dvzaqshàì nø dvciq lvpat ngàng døng we shànshér pvlacè dang nø dang svng dvcøpshìlv́m nø nv̀nggùn gvzá yúm we svng yv́ng lúnshìe. Rvgaq mvdv̀mø cúnshì rvtø̀ v́mlv́m aqlv́m dvpvt wa té mvlòng dvzaq dvkv́ngshàì nø pvlacè nv̀nggùn kánglv́m v́m aqlv́m svng nø vnáìe. Wervt kàngpè Yesuí nøngmaq svng deni mòngkà taq shvdúme. Kadang svng nø vyáshìlv́m nvng svre rà we svng shvdúm we íe. Shagóng svng shvtnò dangí vrá pàgvwá mvlúnò rì svng svre mvrà nøngmaq vgōni hǿng vrv̀m shvngbe gø vrø̄shaq pè svng lè svre ràe. Kadø íe wani nøngmaq nø cakacè mvme go mvdv̀mø té vpǿ rvt íe. Shagóng shvt dangí supvng svmi múng svng gollv́m vmíng vkv́ng vl pè svng svre ràe. Yadang taqkèní nøngmaq nø tøpli tøpwa cà nìnø pvlacè dang nv̀nggùn kánglv́m dvciq lvpat ngàng døng we muqlàng mungdàn zaqshøp vpvtlv́m nøngmaq dvzaqshàí dvkv́ngshàì wvng nø dvshvt we mòngkà yv́ng nà lòe. Shvngbe kaq svng oqà.